Khoroksa bwrwi building sakani bakhlaika kuno support charano borok rokni yak bai simi kuno mote balance khlaiwi narwgwi mankha o bwrwino. Haike bwrwi lolai wngwi tongma jagao tolao tongnai khoroksa chwla o bwrwini yakung rom tongkha. Building o kosao lolai khlaiwi support charano bo ar jagao kwchawi tongkha. Tei ar jagao nukha khoroksa cherai no to sakano hoite khiklai rohmani. Haike debdrut banchirikha kwbangma borokni jaan. Kebo kheba baniyan tei kebo kheba underwear bai ar jagao mangpili nukha. Ahmedabad ni kaisa building o nangkha hor jlai. Tei ar jagao kul dufung bo kawi tongmani nukha. Norok o video clip nugui tongmani obo belai kheno viral wngwi tongo tabuk social media o obo wngkha Ahmedabad ni kaisa building ni kok. Building ni o janala o kwchawi tongnai bini yak bai simi bo sak uansugui paikha je bo tini tei banchiliya o jagao no thwi pangnai hinui jodi aron hoite kwlai khangkhe bekereng bukur manrwk kwlak. Tei o lolai kwchai tongma jorao khoroksa mwtai abo kheba ishwar hai khlaiwi tolao o bwrwini yakung romhor tongkha bono banchirina ni bagui. Haike o bwrwino kaham kwrwng khlaiwi no ar jagani rescue khlai naharwmi mankha. Chwng khwnamani banchirinai kubui no mwtai kahai wngwi hinui phiaba tabuk hinkhe mokol baithang no nugui mankha je banchirinai mwtai no hinui. Phaidi hinkhe saiman lainai o pura mamlani kok. Tangwi borok rok o building ni bakhlai tonglai niji jaan no kiriyawi. Thwinani kiriyawi tangwi omo haike risk nawi bakhlailai tonglaikha o building ni. Tei tangwi ar jagao hor nangkha hokol dufung kanani nangkha. Omo wngkha Ahmedabad ni khokar circle ni kok. Paraskar ban apartment ni building o hor nangkha tei hor nangmani belai kheno jlai. Aboni bagui a apartment no tongnai borok rok doradori khlaiwi yangwaisa khlaiwi borokni jaan no banchirinani bagui khaprumlai tonglaikha. Borok rok apartment ni bisingni hoite no fatar o bakhlainani start khlailaika niji jaan no banchirinani bagui. Tei khoroksa bwrwi buma hinkhe nijini bwsano building sakano hoite khiklai rohonani porjonto naikha bini bwsano banchirinani bagui. Phiaba a tolani je janalao tongo tolani apartment no borok rok nukma bai o cherai no catch khlaiwi banchirinani naikha. Tamni hinkhe ar jagao ar room o hinkhe amswk hor soguyakho wngma bai. Aboni ulo tei khoroksa bwrwi bo sak omo uansugui paikha je bo tini thwi paisinai hinui. Phiaba bo onek chesta khlaika building sakani bakhlainani bagui. Tei a jorao no o tolani room bo je tongnai janala no hoite rescue khlainani naikha borok je mansa. Open kwchak kanjak bwrwini yakung khoroksa chwla romkha tei saijung bo balance khlai manglak hinui tei khoroksa borok no bo nuhunka. Aboni ulo romkha borok khoroktam khlaiwi. Aboni ulo kheno bwrwi bo bini yak balance kwrwi wngma bai yakarjakti wngwi bo hailuk sakai tolao klainani nangkha. Tei o chwla rok kwrak khe roma bai bo save khlaiwi a jagani rescue khlai najakha. O bwrwi a jorao je lolai wngwi tongphuru bo sak uansugui paikha je tini bini langma chonani nangsinai. Tini no bini paithangni din hinui belai kheno kirijakha tei sak kisa phano uansugui manya je bo tini thangwi phano manano hinui. Tei aboni ulo bo belai kheno shock wngjak je bo kaham khlaiwi no rescue wngwi paikha tei belai kheno hamjakha saksa. 15 second ni o video no naiwi je borok rok sak kwchangma bothrai thaijakha je ang bo omohai no o video no naimani ulo belai kheno kirikha tei bo hinkhe bo bahaima tongkhana norok no uansugui naisidi. Gotnani koi ghonta ulo kheno ar jagao fire service rok phaiwi horno bwtharnani chenglaikhha. Hinkhe norok tamo comment khlainani muchung comment khlai sadi je borok no o rescue khlainai banchirinai borokni bumungui khoroksa mwtai eba khiba god ichor khlaiwi borok no banchirkha borokni bagui norok tamo sanani muchung joto comment khlai sadi.
Hingke paithak jarnai mani bagui jotto no belai khe hambai.